Grabando video para YouTube. Pidan saludos. Pras. Nadie va a pedir una mierda. May I have your attention, please? Hola gente, ¿cómo están? Se estarán preguntando qué vamos a hacer hoy. Eso si no estás leyendo el título del video por alguna razón. Navegando por YouTube, como prácticamente todos los días de mi vida, encontré este video que está bueno. No lo vi todo, vi un pedazo. El video se trata de adivinar sonidos icónicos de videojuegos. Vi un pedacito, vi el primer sonido nomás para ver cómo era el formato, para saber cómo hacerlo, ¿no? Obviamente. Y nada, vamos a empezar con el video. Y la dificultad irá creciendo a medida que avanzamos en el vídeo. ¿Vamos ¿Dificultad? allá? ¿Dificultad? No está en mi diccionario. Estoy listo. Podría ser más raro que este video. Bueno, empecemos de una puta vez. El primer sonido bueno, está muy fácil y ya prácticamente ya lo vi, así que ya sé de qué se trata. Siempre me pasa lo mismo. Bueno, como les decía, el primero es muy fácil. Que vamos con el siguiente, crack. A ver. Eso es el puto Pac-Man. Es muy fácil esto, Vale, que aumenten la dificultad. Esta también es fácil. Este sonido agarrando que calor, hacía está Pac-Man bien. al recorrer los laberintos del juego era constante y por ello... Easy peasy. Bitch. Ok, ahora sí, valí verga. No tengo ni idea de qué es ese sonido, carajo. A Las ver. bandi- No, ni puta idea. ¿Será algo de Yoshi? De Yoshi no, de ¿cómo se llama esta mierda? Esta mierda rosa asquerosa. Kirby. Debe tener que ver con Kirby. Nunca jugué ningún juego de Kirby, Eso así que. es. Este es el sonido Oh, que era hacía el Sonic. erizo más Soy rápido del retrasado. mundo al recoger- Resident Evil 1. No, esperen. ¿Cómo se llama este juego? Metal Gear. Tiene que ser de un Metal Gear por huevos. Exacto. Metal Gear Solid. Nos debatíamos entre el sonido de sorpresa al descubrirnos. Nunca jugué un Al Metal final Gear en mi nos vida. hemos de- ¿Qué fan no se lo ha puesto alguna vez como tono de llamada en el móvil? Yo no, nunca jugué uno en mi vida. ¿Qué es eso? ¿Qué es ese ruido? Esto no es de un videojuego. Llamada en el móvil. No, es una notificación de Xbox. No me jodan. Corto, ¿verdad? Y sin embargo, cualquiera que haya ido a la casa de los logros en su Ya me ponen Xbox Skyrim. reconocerá fácilmente el sonido que precede a la obtención de un logro más para nuestra colección. Lo sabía, soy un puto genio eso que no tengo una Xbox. Porque soy pobre. Hijos de puta. ¿Los has adivinado todos? Bien, vamos ¿Qué? a subir un poco la dificultad. Ok, A ver pensé qué que iba a tal la terminar, digo, siguiente va por la tanda. mitad del video, ¿cómo es posible? No fucking idea. Otro de los clásicos. La escopeta del Doom era mortífera Doom. y acompañaba a cada explosión Doom. de plomo con un contundente sonido que descargaba toda nuestra adrenalina. Jamás jugué Doom en mi vida tampoco. El 1. Bueno, no jugué ningún Doom. Quería jugar el 3. ¿El 3? ¿Puede ser? Eso sí lo conozco. Eso sí que lo conozco. Ah, man. Déjame escucharlo de nuevo. Lo tengo en la punta de la puta lengua. No me voy a rendir, No me voy a rendir, ¿Qué es eso? Seguro que lo conozco. Me voy a arrepentir, pero bueno. Vamos a rendirnos. Exacto, simple y efectivo. ¡Ah, El qué sonido de las gafas cabrón! de visión nocturna de Sam Fisher era la marca de que estábamos jugando a un Splinter Cell. Y no eran pocas las veces que las usaba. Claro que sí. Ojalá el espía más silencioso de Lo los sabía en el videojuegos fondo, vuelva pronto. Eso sí que no, ni rastro de idea. El inicio de PlayStation. Cuando prendías la PlayStation. Y aparecía PlayStation. Si no tengo idea de qué será. ¿Lo habéis reconocido? Es el sonido que hacía tu PlayStation original. Soy un puto al genio. arrancar un juego acompañado Nunca con tuve el una símbolo de la PlayStation. consola. PlayStation 2 también tuvo el suyo. Aunque parece Conocía que más esta el del moda 2 se más fue que el del 1, perdiendo pero con bueno. el tiempo. Una pena. Sí, una pena que no tenga PlayStation. Ahora sí que
¿Skyrim? ¿Puede ser de Skyrim? Has muerto. Puede que entre ¡Ah! tantos... La motosierra del tipo de Resident Evil 4. Corónenme. Corónenme. Solo escucharla ya dan ganas de partir a un locus por la mitad, ¿verdad? De asco. Soy soy una vergüenza para la comunidad. Jugué muy poco Gears of War en casa de un amigo. Yo no. Más complicada, ¿eh? Por mí mismo no la Vamos probé. con la última ronda. A ver cuántos eres capaz de adivinar. ¡Dámela! Cuando tenías poca vida en Halo y tenías que esperar un segundito y tu vida... No, tu escudo, el escudo de tu traje se regeneraba. Ese sí me lo sé, está muy fácil. Es difícil. posible que os haya pillado por sorpresa, pero sin duda la recarga de escudos de Halo es uno de los ¿Viste? sonidos ¿Viste? más ¿Viste? característicos. No soy tan malo, Escucharlo significaba que ya estabas No soy listo tan para volver rata. a la acción, y no eran pocas las veces que tu escudo se tenía que recargar. Por favor. Los packs de salud de Half-Life 3. Bueno, más que nada Bueno, de Half-Life en general. En el 2, yo jugué el 2, pero no me acuerdo si hacían el mismo ruido que en el 1. Estoy seguro que en el 1 hacían este ruido, pero no sé si en el 2 también. Ese era el pack que estaba en la Este pared. se las trae, pero seguro que si has jugado a Half-Life, reconocerás el sonido de alegría al recoger Hijos de un poco puta, más saquen salud Half-Life para 3 de una vez. No, ni Otro idea. sonido algo difícil, pero por intuición puedes Silent llegar Hill. a sacarlo. Esta estática Silent que Hill. escucháis corresponde a la Tampoco radio que jugué Silent cogemos Hill en un mi vida. Silent Hill. A ver, ya casi estamos terminando. Esperen. Puede ser, no estoy seguro, que sea el sonido de cuando te morís en algún contra. El contra que yo jugué en mi infancia era el super contra, pero es muy parecido. Vamos a ver. ¿Lo habéis logrado reconocer? Es Oh, el Mega sonido Man, que no hace jodas. Mega Man cuando se desintegra. Gapa, en una explosión Gapa, ¿por qué no me y ayudaste? recordar su naturaleza biomecánica. Pues precisamente lo que más hacías en Mega Man era morir. Carajo, este también me super suena. Pero no tengo idea. El título de un juego, cuando abrís un juego, puede ser, no sé qué juego. Este era chungo, ¿verdad? Y sin embargo, lo has escuchado 1001 vez si has jugado a Final Fantasy VII. Pues es el efecto que precedía al No lo hice. aleatorio. Y hasta aquí algunos de los sonidos más característicos del ¿Eso mundillo es del todo? videojuego. ¿Eso fue todo? ¿Qué? ¿Cómo te ha ido? ¿Has acertado muchos? Cuéntanos más abajo si has hecho pleno al 15 o en cuáles te ha fallado la memoria. ¿Eran 15? Ok. ¿Cuántos adiviné? Bueno, no, lo voy a ver cuando edite el video, así que no sé qué cara poner, si una cara feliz o... Vamos a poner una cara triste. Esa va a ser mi reacción al número que va a aparecer acá, porque no sé cuántos adiviné en realidad. El día que decido grabar el puto video se larga a llover como si mañana no hubiese a haber otro día. Como en Club Penguin. Club Penguin. ¿Por qué? Bueno, eso fue todo por hoy. En la descripción del video les voy a dejar el video original, que es de 3djuegos.com. Es un canal de YouTube, es una página también en la que debo haber descargado juegos porque si no, no me sonaría de nada. Le vamos a mandar los saludos de Twitter. El señor Mr. Odio nos pide que le mandemos saludos. Saludos. Bueno, así gente, eso fue todo por hoy. Acaba de aparecer mi botón de suscribirse para que... ¡Qué calor que tengo, carajo! Mi botón de suscribirse para que se suscriban. Si les gustó el video y nada, nos vemos en el próximo video. Los quiero, gente. Chao. Casi me olvido de tapar la cámara.